Малти кая, кайри мала каларӑш Шупашкар районӗнче тӳрре тухрӗ. Кӳкеҫре чӑн малтан ҫӗклеме пуҫланӑ ача-пӑча садне Ҫӗнӗ ҫул умӗн раштавӑн 20-мӗшӗнче уҫмалла. Паян йывӑр шӑпаллӑ садиксен ӗҫ-хӗлӗпе паллашма Иван Моторин премьер-министр, вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов тата Шупашкар сити-менеджерӗ Алексей Ладыков тухрӗҫ. Чӑваш Правительствин харӑсах виҫӗ ҫӑпанӗ шӑтать. Шкул умӗнхи пӗлӳ паракан ача-пӑча учрежденийӗсене 2011 ҫултах никӗсленӗ. Анчах вӗсем хальччен те ачасене йышӑнаймаҫҫӗ. Кӳкеҫри садик 240 пепкене йышӑнма пултарать. Кӳкеҫри объект пирки калас пулсассӑн, ӑна чи малтан тума пуҫланӑ объектсенчен пӗри. Пӗлетӗр ӗнтӗ ун чухне проектсем те хавша пулнӑ. Строительсем те лайӑххисем те парӑнас кашни ҫыннах уйрӑмах пирӗн ӗнтӗ сӑмах ҫинче. Ҫавӑнпа та халь парӑнасран эпир хӑтӑлнӑ, унта парӑнас ӗҫлеме ҫӗнӗ подрядчик килнӗ, ҫавӑнпа та шанатпӑр, вӑл паян куртӑр ӗнтӗ халӑх нумай, ӗҫлекенсем нумай. Ҫак ҫитес вӑхӑтра ҫӗн ҫулччен ку объекта хута яма майсем пур. Шупашкарти Эгер бульварӗнче те ӗҫсем чаплах мар. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен унта ача сасси илтӗнмелле пулнӑ. Проекта йышӑннӑ Монстрит организаци чӳк уйӑхӗ вӗҫленеспе ҫеҫ ачасем валли ҫак учреждение парнелеме палӑртнӑ. Унта халь хатӗрсене хуҫалӑхри блоксене вырнаҫтарса хута яраҫҫӗ. Шалти тирпейлев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Тӑхӑр ушкӑнра 220 ачана йышӑнма пултаракан тепӗр садике те раштав уйӑхӗнче хӑйӗн алӑкӗсене уҫасшӑн. Кунта кантӑксене улӑштарнӑ, учреждени тулашне капӑрлатнӑ. Муркаш районӗнче, Шупашкар районӗнче икӗ ача сачӗ пирӗн тахҫанах пуҫланнӑскерсем вӗҫленмен. Куна кӑҫал паянхи кун калама пултаратпӑр, кӑҫалхи ҫул ӗҫлеме майсем пур. Анчах та татса паман ыйтусем те пур-ха ӗнтӗ. Ку халь кунта тӑратпӑр ӗнтӗ тепӗр ача сачӗ бульвар юности. Кунта йывӑртарах самантсем сиксе тухрӗҫ. Паян тӗллев лартатпӑр ҫак татса паман ыйтусене татса пама. Уйрӑмах хула администрацине ыйтатпӑр ӗнтӗ кунта ҫӗнӗ подрядчиксене пулӑшма, ҫӗнӗ рабочисене тивӗҫ хутшӑнтарма. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр ҫак уйӑх хушшинче нумай ӗҫе туса ача садне йӗркеллӗ, пахалӑхпа хута яма майсем пур паянхи куна. Чӑваш министрӗсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин чӗлхепе пустуй параппан ҫапма вӑхӑт юлмарӗ. Сире пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулччен ку садиксене хӑть мӗнле пулсан та уҫмалла терӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика.